Cikilisha. Ndasoko ndiwelwa ngamathambo amathango apha kwam. Andiyazi noba la madoda kula mangcwaba azodlalela apha na okanye kwenzeka ntoni. Yeyi! Lux, Lux. Sekutheni ngoku wathetha wedwa ndanga khonda? Entanga? Eh? Fondini ndiwelwa lithango each and every night xa ndivuka livuka linjena eli thango. Mntanam, mntanam, mani kuzawulunga mani wena. Izinto ezinye izinto zifuna nje isandla sendoda mani zize zibe right. Nete sam fondini. Hey, Fondini kuphi kule weekend? Heyi beziduma kule weekend apha kumnandi fondini. Sakufowunela nosema ufumaneki tu. Hayi madoda nifowune efowunini nam ndingandifumani. Ebeka wayithatha kumeza loo nto uba beke wandifuna ntoni ntoni bendingekho mani. Oh. Bendingapha konye usista wam phezulu mfondini. Ebekufuna. Bendikusista wam phezulu xa ndibuya apha ndibuye ethe bhada. Yho! Akasithukanga. Umes Fondini ikrwala eli alisithukanga jonga kangaka ndilivuthulula izinza. Bendifuna ulichutha izinza ngempama. Ugqabsusa unqinqinqi lo. Jonga bekutshintshwa lona ikrwala eli pha uyava. Akabamba utatakhe ngesifuba. Uthani? Ithi uyaxoka. Ibamba utatakhe ngesifuba le nto ndithi Thixo kwedini uba bungumntanam. Nina madoda nisuka ngapha kwendawo nisuka kuso nizotshintsha apha kwam andikho. Ufowunelwe mfundini khange ufumaneke efowunini. Khange ufumaneke efowunini wena. Kodwa sekungcono mani ubungekho pha because ubungazuyimela le nto ibisenzolela krwala pha. Inkazela madoda. Yho, hayi lipecukile. Hayi andifuna ucoka hayi noba linothi gqi apho ndingake ndiloyame. Inkazela madoda. Ye ndingake ndiloyame. Sile elaa krwala. Laa ntwana ndinayo into ethi kudala yageza nam qha. Isipecuko sayo bendingasiqwalaseli. Sakumeza manfethu nakho uzandibona so wapha. Ngena nyana. Ngumfeni. Suka, suka madoda kanti intoni? Yoko thina unambeko mani wena khawujonge le ntwana madoda. Awungwalapha. Ibingekho baze nemiphuphuma yodwa pha. Hey kodwa nani mani madoda ninabo ubuphukuphuku eninabo. Nimtshintsha njani umntana ingekho ibhotile? Kaloku kuyathethwa kuqala uyaqonda ezi zinto ziyathethwa kuqala kube ngathi izinto zizawulungiswa. Oh nitshintshe isingxengxezo. Thixo nale ntwana. Eyiphi ntwana? Le ntwana uthetha ngayo. Le ndithetha ngayo? Fondini. Ye madoda. Uyeni madoda. Mes, Ya. Hayi mes. mes. Yintoni ngoku mes? Yenze. Meza yintoni ngoku? Yenze ntoni ngoku? Walwatyuza usuka ngapha endlini uzolwatyuzela apha kum. Ziphi iibhrukhwe mes? Emeza kanti ngoku kuthiwa nditshintshiwe bekuthiwani kanti? Utshintshwe ziziphukuphuku uyayibona ke siya le nto ndiyithethayo. Uthi utshintshwe ziziphukuphuku. Kaloku nanku ngoku nje. Ngolu hlobo. Emfondini ayikho le nto yenzayo. Ayikho le nto ayondlela yokunxiba usemtsha usekrancukancu. Ngulo mfo uthi undigezele lo. Nguye lo. Ugezele nabani? Ndigezele ba. Ndigezele ba. Awuyazi no? Noseme bekhona. Ndigezele bani bra? Ndikukhumbuze. Entakam, fondini, le nto uthi ugezele bani? Ithuke mna, he? Yapamba notatayo uDani ngesifuba, he? Yamenjeni. Ngutatam uDani. Utaka bani uDani? Nosem Inguye ukhona. nje. No ebekhona noSem ithukile noSem. Mandifowunele ntangam. Mandifowunele ntangam. Ithuka noSem. Mames. Mandifowunele ntangam. Ha usile. Mandifowunele ntangam. Yeke, ya. Phinde ulibale futhi. Ya Sam. Ndiyeza mntangam, ndiyeza. Efondini. Emeza into xa kuthiwa umuntu uyatshintsha uyakhulula kuthetha ukuthini? Meza, xa utshintshwa ukhululwe zabhatyi. Uphinde unxibe kakuhle ungankanyuzi awunkanyuzi. Khange batsho kaloku basebasela qha bona. Utshintshe Khange batsho. ziziphukuphuku Sam. Khange batsho. Uthuke nini bra? Hey andihleki. Khange batsho. Eh? Khanitsho nisenasela utywala Eh, nithini uba ndinxibe kanjani? Ulikrwala kanye kwenzeka ntoni ngawe wena? Bra, Nitheni nina phaa kuyo le ntwana? ndikuthukile. Undithukile and ke ngoku indlela ondithuke ngayo zange ndathukwa nangumntanam kwelaa hlobo akasoze andithuke kwa umntanam. Ya xolo bra. Yindlela ocela uxolo le. Iyayazi. Siyani. Yindlela ocela uxolo le. Siya. Ugqiba qala ukurhuqa isidima nesithozela sakandoda ngoshoti. Ifundiswa nini? Okay madoda ixolo. Licelwa kanjani uxolo? Fundiswa nini siya? Licelwa kanjani uxolo ndilicele because Kanye kweliphi icala? Ingaba Ifundiswa nini? Kweliphi icala? He? Usayida nomeza wakho lo washoti. Into eyenzekayo mna ndibona umeza yedwa apha. Nina nifundisela ntwana uba mayihambe ngoshoti ngoku uzofika apha ngoku. Suthi ndiyintwana ndiyindoda into endiyo. Ntobekile. Eh, Ntobekile. nanko ke mandinishiye man. He? Mandivele ndinishiye because apha kuyabonakala uba aninamthetho. Mezo, heyi bendikuthembile man. He? Hayi bendikuthembile man. Niziziphukuphuku. Niziziphukuphuku. Yini Thixo? Niziziphukuphuku. Emeza. Meza. Bathi ndenza ndibathuke xa bekutheni. Bemeza mna bendinxilile andikhumbula ukwenzeke ntoni. Meza. Intlolo zenzileyo. Indoda isandutshintshwa uhambe ngoshoti ayihambi ngoshoti. Funeka inxibe ibhrukhwe meza. Unxibe noba ijezi meza. Kodwa ke meza andizukugxeka kakhulu. Uyalwe ziziphukuphuku zezinja. Ngondixelele meza ndakhona ngekunganjengoku meza. Akho nto meza ubundihambele ngayo kwenzela uba sizolungisa le nto meza. Hayi ndifuna undiboleka isarha. Isarha. Yeah. Sasendikuboleka nebhruku apha meza. Hayi ndinayo ibhluku ntoni. Asingene mani meza. Yho. Athethwa isidodo nyiri nyiri nyiri. Mani usithi siso ayisiso ayisiso. Ngamntu ukunikele isarha uhambe kwesisi.